Yeffeɣ-d yiwet n tiɣri sɣur la JSK, anda d-ssawlen i les anciens joueurs akked les anciens dirigeants. Donc, ad d-rzun ɣer le siège la JSK azekka ɣef 9, gar 9 akked 12 u nneṣ, akken ad d-awin les invitations-nsen bac ad ḥeḍren le match gar, voilà, gar la JSK akked terbaɛt n Uqbu. Donc, tinviti-ten-id merra, sans exclusion. Donc, wid yebɣan ad rzun, les anciens dirigeants akked les anciens joueurs, wid yebɣan ad ḥeḍren timlilit, ad rzun ar dihna. Syiɣ ad awen-id-ṭṭfeɣ le message-agi d-texdem la JSK. Ur ssawḍeɣ ara ad t-id-ssaliɣ, xaṭer le système i sɛiɣ cwiya, voilà, ata dakini. Ad twalim le message i d-tefka la direction la JSK à l'adresse des dirigeants, des anciens joueurs, akk les anciens, akk les dirigeants derniers. Donc, wid yebɣan ad d-awin, ad récupéren les invitations-nsen, ad rzun gar 9 akked 12 d uzgen uzekka n wass n lǧemɛa. Voilà, d acu isallen ineggura i ɣ-d-yewwḍen ɣef terbaɛt n la JSK. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ ma yella kra ad t-id-nawi, ad t-id-nawi. Qqimet-d yid-neɣ, qqimet-d d Kabylie News Télévision. Abonnez-vous, xedmet j'aime, partagez les vidéos-nneɣ, tanemmirt-nwen, ar tufat.